Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai June tarik 12 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, June tarik 11. Nagamei ganv charuk Kukimei numei nunc rui nim tat kanmei zaeng 27 tang doula nai theihmei karau karu swna phang dat kanmei khou, June tarik 11 Thursday, Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences morgue khou identification process tatkai kahouh kanmei ganv padeih ta thu thay than the twna tithay kan e. Identification process tei tingzin khwang 2 zaeng khou kahouh kan tuang e. Mi tuang cham file swmei ganv tingzin khwang 8 minute 15 zaeng nganv thu ganv nei tei thay pat mak kan e. Kumna postmortem examination swna thu kahouh makna bam di e. Kaikhunhmei Paiso Thiumei rui chamlamei khou sa kanmei theilayna theihmei ganv charuk lungc khou tei ganv nei thu kachana the twna sa kan e. Kumna theihmei rauru nunc ta howlouna lungh puamhmei rui padik the twna sa kan e. Ganv charuk lungc khou tei ganv khatna di the, kapumc nthuihna naimei kamei tei kabaanc langthei karaklouna dui khou phayloumei thiak kumh e tiki baihmei ganv panguh tei rui rai riulouna kaniw pumc tei dap ta ngamlou the twna sa kan e. Kaniw pumc tuang joint akhatna sini tang makmei how mak khe twna sa kan e. Thiumei tei rui Government of India khatni Manipur Government khou kakai kaikhunhmei khang nchumhmei latzan swlou o twna appeal sw kan e. Mi ta khou JNIMS khou political leaders nunc guangna mak kanmei kaikhunhmei nunc ta ariulou kan e. Mi lungc khou tei Manipur Home Minister Govindas Konthoujam, former Chief Minister N Biren Singh khatni Naga MLA guay kazauh kan e. Tiki elected representatives nunc guang kanmei khou tei ganv khatna rui sini nchumhmei latzan swlou puni twmei assurance tiilou kan mak ge twna sa kan e. Mi ta khou theihmei nunc tei nphang kanmei bam tei government officials rui dinc nthanlou makna bam e twna sa kan e. Tamenglong, June tarik 11. Imphal to Tamenglong kakhou chopper service tii bammei Manipur Heli Service ta public guay rui ntaw kaganv si bammei zaeng rui service tichuiloumei ta kahawna bam e. Customer asak rui chamlamei khou pian makmei ndauh guang kanmei khou online service hei access sw kung bam e, ticket kakloumei cancel swmei ganv syan refund sw dat nimei kaganv mpeyna laa bam e. Kumna ganv sak tuang ticket cancel sw kanmei April bu tuang nganvna refund sw dat makna bam e twna pian makmei ndauh bam e. Chopper service tuang guang tang makmei thay nina airport guang tangna thanmei ganv khou counter khou bammei nunc rui customer tuang query tei daw chuilou mak ge twna ni sa kan e. Ntaw kaganv kazuk simei zaeng rui naw swnuhmei students nunc exam khang kalu mak nuh mak bammei ganv khou service hei tichuiloumei ta kahawna zaenghuay bam e. Kumna mi lam khou hei kazi naimei authority nunc rui zauc gutlou khang kage naina bam e. Tamenglong, June tarik 11. United Naga Council rui Nagamei lungmei bam guay khou khwang 24 total shutdown kau pat kanmei khou Tamenglong khatni Noney District khou ni nthuihna tatkai kan the. Shutdown tei church pastor ganv nei kazauhna Nagamei ganv charuk ta May tarik 13 nungc rui nim kanmei doula nei theina nphang dat kanmei khou nuh ni makmei ndauhna tatkai kan tuang e. Kumna shutdown rui kalulung khou guang tang makmei azuh tiilou kan the. Total shutdown tei Tamenglong District khou ni Joint Tribes Council Manipur tuang Working Committee rui zayna 6 AM June tarik 11 khou rui kahouh kan e. Kumna lauthuan khwang 6 June tarik 12 nganv tatkai puni. Shutdown lungc khou hei gari kalumei mpeyna raw kan e, kaithian business, bank guay nbang kan e khatni government office nunc khou ni mansei guang kumei mpeyna raw kan e. Dimapur, June tarik 12. Nagamei ganv charuk ta nim tana swluai kanmei lo tuanmei Kuki militants group khatni kaniw tuang village volunteers nunc ta terrorist organisation tuang tag hei katupmei lungc khou tiilou khang NSCN-IM rui Government of India khou demand sw kan the. NSCN GPRN tuang statement khou tei Nagamei ganv charuk ti hei kheih simei thiak khou swluailou kanmei khatni kaniw pumc tei kalang kalang dap taklou kanmei thiak ta tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Mi tuang taanv hei mansei guayna ru khou nkhuaymei taanv taloumei di the khatni mansei tuang gunc ta chakhwang sw makmei taanv ni twna pian makmei ndauh kan e. Thak simei thiak khou mansei ta swluaimei nunc ta nchumhmei latzan swlou khang kaniw rui ni nkhalou puni twna sa kan e. Guwahati, June tarik 11. Union Home Minister Amit Shah rui Thursday nungc sa ndauh kanmei khou Armed Forces Special Power Act hei North East tuang kabam gaymei khou rui kum 2027 khou laganv bam nuh the kumna state khat kanei khou natlou du bam nuh e twna sa kan the. Amit Shah rui mi tuang lat bam hei mineral oil exploration tatkai khang Tripartite Memorandum of Understanding Assam le Nagaland governments khatni centre kak khou sign sw kanmei mung khou sa ndauh kan tuang e. Mineral oil exploration tei Assam le Nagaland border khou state kanei latlu kai kana guang kanmei bam khou e. AFSPA hei state khat kanei khou thu lou bam nuh e tiki state gaymei khou rui laa ganv puni the twna Amit Shah rui sa kan e. Asai Memorandum of Understanding sign sw kanmei hei Assam Nagaland border disputed area belt khou oil and mineral exploration hei asat mak khou kahaw puni the. Disputed area belt khou hei Assam le Nagaland state rui tingkum 30 mbu hei lat gay guang kanmei area e. North East state khou hei thau, natural gas khatni mineral hei mpeyna reserve swna nai bam e tiki law and order issue khou guang tang makmei naimei zaeng rui laa pat makna bam tuang e twna Amit Shah rui sa kan e. Free health care tiilou puni e. Tamenglong khou lungc bammei guay khang kaluaina tithaylou e. Mi kiu thu thau kumhmei rianru, meic syanmei ngum swna bammei, stroke swna kalung kaguan dat sina bammei, diabetes anauna bammei khatni baih baihmei leina khou rui pumh khou guang tang makna bammei guay nsana June tarik 12 kum 2026 khou rui thauna ravzauclou puni twmei cham hei saloupui tuang e. Chulou thayloumei kathuic rui kadaw chamei laa khang kaluaina tithayloupui tuang e. Specialist Mrs KH Choiri, Bone and Joint Care Centre, Imphal, Chingmeirong khou rui guang datna bam e. Kabam rui Tamenglong Apollo Ground, behind Apollo Inn. Kaganv rui lauthuan khwan 7:30 khou rui kahaw puni the. Meic guayna pumh gay rarih gayna bam khang khatni kadaw chamei laa khang sw kho. Contact 9862806487. Tamenglong tingnai luan. Twn ngaibu tarik 12 kum 2026. Lauthuan kalaan tingzin tingrey nai e, zingbangc tingriu puni. Twn ngaibu tarik 13 kum 2026. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingzin tingrey nai e, zingbangc tingriu puni. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.